Góðan daginn, Hildur Runolfsdóttur heiti ég, kennsluraðgjafi í Garðaskóla, eins og komið hefur fram. Sem aðili í menntagerðinum þá finnst mér alltaf gott að koma á svona málþing og ráðstöfnu þar sem ég fæ einhver verkfæri sem ég get sennilega nýtt í mínu starfi í framtíðinni og dæmi sem maður fyrir á undan bara gott dæmi það að fá eitthvað í hendurnar. Titillinn á þessu erindi einmitt beint tilvitnun í verkefni sem við unnum með 8. bekk í Garðaskóla síðastliðið haust. Og þetta til dæmis svar við einn af spurningunum sem við lögum fyrir, þetta svar við spurningunni hvað geta foreldrar gert til að auka öryggi barna sinna á netinu. En á sama tíma virt einkalíf þeirra. Til að gefa smá bakgrunn að þá Garðaskóli unglingaskóli, safnskóli með 480 nemendur sem hafa haft aðgang að opnu þráðlausu neti síðan á síðasta skólaári og það eru 7 bekkir í 8. bekk sem allir fá eina kennslustund 60 mínútur á viku í upplýsingatækni allt skólaárið. Og þetta tiltekna verkefni þá tóku þátt 147 8. bekkingar í þessu sem ég ætla að fara yfir í dag. Undanfari verkefnisins þetta ný aðalnámskrá, þar sem sérstaklega talað siðferði og öryggi. Nemandinn í lok 10. bekk ásett að geta nýtt rafrænar leiðir á ábyrgan hátt og vera meðvitaður sína eigin siðferðislega ábyrgð, sem alls ekki lítið. Og þetta örugglega klausa sem þið þekkið úr hæfniviðum upplýsingatækni hlutans. Og við vorum sammála að samfélagsmiðlar væru mikilvægt umræðuefni, sérstaklega þar sem meiri hlutin af okkar nemendum í skólan með eigin tæki sem þau nota að staðaldri. Þetta tiltekna verkefni var ekkert unnið í tómarúmi, heldur helst í hendur við annað sem við vorum að gera bæði á undan og á eftir. Við tókum smá tíma í að ræða almennt notkun snjalltækja og notum til þess myndband sem gekk netið fyrir svona 1-2 árum þar sem hvort út frá sjónarhorni stúlku sem umkring fólki sem notar símann sinn bara alltaf í öllum aðstæðum og við sýndum það myndband og svo sýndum við myndband sem hluti af seríu sem heitir Teens React og margir nemendur okkar þekktu þar sem ungt fólk horfir á eitthvað eða spurt spurningum á ákveðin málefni og þau tjá sig. Og það á ensku, ég ætla rétt að sýna ykkur byrjunin á því hún hljóði virkið. Pet peeve when I'm with someone and they text in the middle of a conversation. That's me every day with my friends. They hate me. Gosh. Is he taking a selfie while proposing? Wait, did he just propose on the cell phone? Oh no, he's videoing it! I don't understand why kids have phones. When I was 6, I played with Legos. That pisses me off when I see a 4-year-old with an iPhone. Oh, selfie. Selfie! And even though it's happening right in front of him, he's watching it through a screen. That is my life. Happy birthday to you. Happy birthday. It's actually really sad. Duck face seduces. Everyone's
Leave it alone, don't record it. That's so true, like there's a girl right next to you and you're still on your phone, like priorities, man. What is your boyfriend? That was deep. That's like 100% true. That's my... Myndbandi er 10 mínútur. Og nefndur okkar þau gátu alveg séð sjálfan sig í mörgum þessum aðstæðum, gátu sér vini sína, gátu sér foreldra sína og það var mikil umræða nú Justin Bieber að koma, ætlum við að taka hann upp eða ætlum við að vera fysikli á tónleikunum sko, með athygli á Justin Bieber. En verkefnið, við förum skipulega verkefninu að þá stilltum við því, þetta var sem kveikjarni, tíman á undan. Við stilltum því upp sem einn kennslustund þar sem að nemendur horfðu á myndband, tóku þátt í rafrænni viðhorfskönnun og svo voru umræður byggðar á þeirra svörum. Allt í sömu kennslustund. Og myndbandið er byggt á útvarpsviðtali við 16 ára bandaríska stúlku sem var tilbúin að tjá sig og sýna snjallsímanotkun og vinana. Það er á ensku og til þess að einfalda þeim skilning vonandi að þá fengum við leið til að hlaða þeim niður og skelltum inn myndum og íslenskum svona texta á stöku stað. Það var alveg með ráðum gert til að bæði geta komið að svona spurningum efnið á sama tíma, þannig þau væri ekki bara að taka inn, við þurfum líka að vera aðeins að spá í því. Það kemur fram, því þetta er bara skoðun einnar stúlku og það kemur fram í myndbandinu að það sé þetta þannig. En við vildum að þau myndu spá í því hvað hún var að segja og þau voru alls ekkert sammála eftir sem kemur þetta fram. Og ég ætla að sýna ykkur nokkrar mínútur af því, það er komið sem sagt inn í, aðeins inn í myndbandi. Ég ætla að sýna ykkur sem sagt vonandi, já. Hér kemur sem sagt kynningin á þessari ungu stúlku og fyrsta atriðið af 9 sem eru tekin fyrir í þessu viðtali. But I think you're going to enjoy this episode. 9 things that I learned from a teenage girl about smartphones. Let's get back to Grace. She's a junior in high school, has absolutely stunning long strawberry hair. She's hoping to get into AP photography. Her favorite song changes often, but this week it's Don't Wait by Bekk. Grace is growing up in Westchester. She is very solidly upper middle class. She's close enough to take the train into New York City, but she's suburban enough to be riding around in cars a lot. And so, after school, my friend came here, and we were texting the whole time before she came. There's a group chat. So group chats and messaging friends, this is by and large the most common thing that she does with her phone. At my house for a while, and it was just really fun. But we were all texting in the group chat still. And as you're hearing in the audio diary that Grace kept for us, the texting, it just never stops, even when she and her friends are all together in person. And then we were FaceTiming my other best friend in the group chat. And she kept telling us to come over, but we were cuddling in my bed, so we weren't trying to get up. Okay, so lots of texts, probably around 100 to 200 a day. Well, there's texting, and there's messaging, and because there's different forms. There's obviously text message, iMessage that comes with your phone, but then I have a group chat I have 2 group chats in GroupMe, which is basically it's messaging for big groups, and then there's 200 people on that. So all the texting, it didn't really surprise me. I'd heard about this, but it was when I got Grace into the studio to chat. Hi! Are you Grace? Yeah, I'm Grace. That's where the real revelations began. Okay, so let's start. The 9 things I learned. I'm just gonna tally off the things that grown-ups are worried about. Alright, first up, some good news. Cyberbullying, it's not really as rampant as you may think. I've never cyberbullied. I don't think it's you hear these stories on the news of these people who are hounded by it, but I've never heard in my people I know. Keeping in mind, Grace is just one teenage girl and certainly not representative of all teenagers. But the government's 2013 Youth Risk Behavior Surveillance Survey, I didn't know that existed either,
It found that 15% of high school students were electronically bullied in the previous year. I thought it would be way more, but maybe I just listened to too much media, huh? Of course, like people say like snotty things and like, or someone will like unfollow someone on Instagram or something like that, but it's not like awful, like go kill yourself, etc. So the vast majority of mean stuff isn't making teenagers suicidal. That's a plus. But just listening to Grace describe the nasty stuff that teenagers still do is giving me like flashbacks. And the cyber version of teenage hazing, it is cold. Like Grace told me that in a group chat, kids will talk about someone who isn't in the group, then they will invite that person to join so that he or she can scroll back into the archive and see all the things that the group said about him or her. Sometimes like people think it's funny to like add them, but then they can see literally all of your messages. You know, in the 80s and 90s, at least the mean girls had to look you in the eye. Okay, moving on to number 2. Okay. Þetta sem sagt fyrsta atriðið af 9 sem fjallað og og í sem sagt þessu viðtali koma eftirfarandi 9 atriði fyrir. Það svona misgrunnt sko hvað fjallað en þið sjáið að sumt svona það sem getur svona alvarlega og batteríhleðsla, hvernig maður hleður símann sinn hraðar kannski ekki mjög alvarlegt viðfangsefni. En við vorum sammála að þó þetta hefur verið á ensku, við höfðum áhyggjur af því að þau virtust halda athygli í þessar tæpa 15 mínútur sem myndbandið og virtust vera náð í sem hún var að tala kennara út í Bandaríkjunum sem spilaði þetta útvarpsviðtal upphaflega fyrir 7. bekk og samdi svo viðhorfskönnun og deildi svo með útvarpsstöðinni sem var komin áfram. En við staðfærðum hana og þýddum, nýttum Google Forms fyrir þá sem þekkja það til að taka á móti svörum og opna svo bara svörin þeirra á sama tíma og við vorum að ræða og þau sáu alveg að við vorum ekki að ritskoða neitt, við vorum ekki búin að sjá hvað við vorum að segja. Þannig að það hafði áhrif á umræðurnar. Ég vil taka fram að niðurstöðurnar og umræðurnar eru alls ekki eitthvað alhæfing á skoðunum 8. bekkinga á Íslandi og ekki heldur alhæfing á skoðunum allra unglinga í Garðaskóla. Þetta er 8. bekkur á þessum tímapunkti í tengslum við þetta myndband sem var á undan. Og þau svör sem að fylgja eftir, ég ætla að sýna ykkur bara nokkur spurningar og nokkur svör. Þau eru nokkur lýsandi fyrir svona svörin sem við fengum í heildina. Ég lagaði stafsmenguvillur en orðanotkun og hvað þau skrifa bara eins og þau settu það inn. Þetta er ekki allar spurningarnar auðvitað, þetta er ekki allar langan tíma, en þetta var það sem okkur fannst viðeigandi að sýna ykkur í dag. Spurningin hvað einelti á netinu er auðvitað klassísk spurning og hér skrifar einhver, þegar einhver skrifar á mynd hjá þér eða sendir ljót skilaboð eins og ógeðslegur augliðinn aftur og aftur og aftur og aftur og aftur eins og ég sagði þér allar á Instagram, Snapchat og fleira og það er mjög auðvelt að senda ljót skilaboð. Annars var að kalla fólki í nöfnum eins og hóra, mella, tólurust, bastardur, mökk og fleira. Það kom alveg fyrir að við þurftum að spyrja út í orðaforða sem þið notuðu. Þau voru alveg tilbúin til þess. Og jafnvel hvort sem þau hefðu skrifað svarið sjálf eða ekki, við vissum ekki hver það skrifað hvað. En við fengum alveg útskýringar, við þjálfarfólki fengum alveg útskýringar á sömu hlutum og ég kem aðeins inn á það. Það var bara rætt svona gengisfellingu hugtaka í útvarpinu í morgun þar á meðal einelti. Hér mikið einelti og mjög lítið einelti. Þessum munur á því að þessi tiltekni nemandi virðist gera greinarmun á hvað er mikið og lítið einelti. Ráðast af því skilaboðum með kommentum og mjög lítið einelti að blokkum. Við spurðum þau líka hve oft þau tækju eftir einelti á samfélagsmiðlum. Og meirihluti með 98 nemendur af þessum 147 sögðu aldrei. Það er þessi háa súla. 22 sögðu einu sinni 2 sinnum á mánuði, 7 sögðu nokkrum sinnum í viku, 9 1 sinni 5 sinnum á dag og svo lengst til hægri 1 sem segir oftar en 5 sinnum á dag. Hérna næst mér vinstra megin
þau eru þeir sem að segjast ekki vera á samfélagsmiðlum. Þegar kom að því að spyrja hvað foreldrar getur gert til þess að auka öryggi barna sinna á netinu á sama tíma og þeir virða einkalíf þeirra, að þá töldum við að þetta svar væri dálítið litað af viðtalinu. Það kemur fram á viðtalinu að viðmælandunum þessi unga stúlka segir að foreldrar þurfa að treysta börnunum sínum og ekki fara í leiðisleysi í símana þeirra. Þau höfðu mjög sterkar skoðanir á þessu, þetta kom oft upp hjá okkar nemendum. Þau voru ekki sátt við það. En þau höfðu auðvitað alveg sína skoðanir líka þó að þau höfðu horft á þetta viðtal að það treyst okkur og setja mörkum á ákveðna hluti kom líka fyrir eða eitthvað. Og svo þetta. Og þetta svar er kannski meira lýsandi fyrir umræðina, það kom ekki oft fyrir í skriflegu svörunum þeirra. En okkar nemendur voru á því að foreldrar sínir virtust ekki nýta tæknina á sama hátt og þau, voru ekki meðvituð hvaða forrit þau væru að nota. Foreldrar væru helst að kíkja tölvupóst, fara á Facebook og svo eins og einn nemandinn orðaði það, foreldrar nota tæknina til að borga skatta. Og sem er auðvitað sem við öll gerum það ekki. Og við spurðum þau uppáhaldsappið eða smáforritið og það erum við að tala um, við erum ennþá að tala um snjalltækin, þannig að vafrinn er ekki inn í þessu. En okkur fannst þetta mjög áhugaverðar tölur. Sérstaklega það sem að það er mikið hamrað á því að 97% Íslendingur séu með Facebook-account. Og Facebook-account, það voru dæmi sem við tókum, við vorum alltaf að taka Facebook sem dæmi og föttum það svona og kerðum þetta 7 sinnum að það var ekki gott dæmi. Þau voru ekki að tengja við það. Þau áttu bara að nefna eitt, flestir nefndu fleiri en eitt, þannig að það sem við gerðum var að við tókum fyrsta smáforritið í línunni hjá hverjum og einum og reiknum þannig út hlutfallið. Þannig að þeir sem voru að setja Snapchat, þeir voru flestir að setja líka Instagram og öfugt. Facebook kom samt ekki fyrir. Það var ekki nefnt sem eitt af uppáhalds. En það voru 1,7% af 147 sem að setja það í fyrsta seti. Ef við svona íbrautum og við gerðum það, við myndum vilja keyra þarna aftur með aðeins öðruvísi sniði, en við myndum vilja miklu meiri tíma. Það væri undantekningatilvikum að við þurftum að stoppa, við þurftum að stoppa hópan okkar í umræðan, þess að innan okkur fólki vita að þeir eru til að tala. Þau vildu tala meira þetta. En einnig tókum við eftir mismunandi orðanotkun og hjá okkur þá, en þau voru vön og svo þeirra orðaskilningu. Þetta hafði mikil áhrif á umræðuna. Til dæmis er eitt af þessum atriðum í útvarpsviðtalinu er sexting. Það að senda myndir eða skilaboð eða fá þannig sem eru að kynferðislegum toga. Meirihluti virtist ekki vita hvað þetta væri, sem okkur fannst ágætt í 8. bekk. En svo komum við í einn hópinn og þau voru búin að útskýra þá nei, það er ekki sexting. Og við svo, veitu hvað er það? Það er flash to flash. Ég flassa, þú flassar. Og þá voru við hugsanlega í hópunum á undan búin að nota vitlaust orð. Þau tengdu ekki við það. Þannig að fyrir þá sem eru að taka þessu umræðu þá er það mjög mikilvægt eins og í öllu. En þarna það breytist svo hratt, við þurfum að vera svo mikið á tánum í tengslum við þetta. Þannig sameiginlegur skilningur fyrir umræðuna er mikilvægur. Sama með internet-trolling sem litur mjög alvarlegum vegum á, til dæmis í Bandaríkjunum, að þetta fyrir þeim sem þekktu það hugtak var smá stríði. Það var ekki talið mjög alvarlegt. Öll þessi myndbönd er á netinu og viðhorfskönnunin er líka á netinu og ef þið farið á garðaskóli.víkur.com þá eru tenglar þar innhaldar. Ef þið hafið einhverjum spurningar, sjálfsagt að senda post. En annars þakka ég bara fyrir 10 sekúndur því.